Chioma no come this life to suffer. You go follow musician. You go hear am for paper. You go call am prostitution. No, na original marriage with tattoo for life. Let me tell you, see, I work hard for my designers. I don't sleep with men. Hey, I wan ask una. Una say make my pikins die, right? Na five. They don die. I don use them for witchcraft, motherfuckers. Useless, hungry people. Make una go look for job. Chioma and Davido, I say for life. Yes o, una go hear am for TikTok. They go call am original love. They go call am, how did they call it? Na so they go hear am. Say, una say I be mad woman. I say I go craze for una. Yeah. I say I go craze for una. David and Chioma, babe, you, una no Ewe, my correct people, una say wahala be like wetin again? Hey, this Davido's elder sister, oh, this is Ghanaian elder sister. E no go kill us. So this woman, she dey support Davido with Chioma with her full chest. When you hear wetin dem dey call full chest, na im be this. From this video, for those wey be say no understand, she do this video sake of say some people dem dey wish make Davido, yes, if you go the woman comment section, na you go know. Some of them dey wish yo make Davido and Chioma marriage make e yakata. You dey understand? And also, for her comment section again, she dey address them people wey be say dem dey talk say, see how she dey carry another person matter for head, like say na her own problem, as in she dey drink Panadol for another person headache for Chioma and Davido matter. Na im she dey tell them o, say for those of una wey be say una dey pray say make this marriage yakata, e no go yakata. Say the love, una go hear am for TikTok, una go hear am for everywhere. The love has come to stay, and she will be supporting these two couples sake of say na dem be her favourite. My people, no be small thing o. I like this lady so much. The reason wey be say I like her, I dey talk am all the time. She no dey hide her mouth o. She dey talk am as e be her. She no care. Giving Sophia supporters woto woto. Her fans yo and other baby mamas fans, anybody in short wey be say e wan come, according to her, she say dem be her pikin. Yes, anybody wey be say e wan come chook eye inside this marriage or talk anything, this woman no care. She will face you front and back. Na make she don come outside o, come address, come put up this video for those wey be say dey talk say ma people wey she dey support, marriage wey be say this yo or that, e fit happen. Na she dey tell them say her pikin Chioma, e no come life to suffer. Say this marriage go last. They go hear the love everywhere, and she will continue to support them. Come what may, come rain, come sun, come shine, anything, she go dey support them. Man, na wow, me, I just like the fact say despite say she no be Naija, still yet she still got the love for Davido and his beautiful wife. She dey support them, and as e even be sef, I no think say she don meet them one on one, but still yet she got them in her heart. So our baby girl Chiom Chiom, Chiom Chiom no come this world to suffer o. She no come this life to suffer. God don bless her already with billionaire husband and billionaire father-in-law. Yes, what else does she want? My correct people, any which way o, na here this video go end. I just say make I carry this one come out for now, my people, make una see wetin this woman still get to talk concerning our favourite couple wey be Davido and his beautiful wife Chiom Chiom. Yes, so for those wey be say never subscribe to this channel, please make una no forget to click on the subscription button and support una girl. Subscription is actually free, and also hit the notification icon so anytime wey be say I post new tori, you go first get the alert. So my returning subscribers, una thank you so so much for supporting una girl. God bless you all. I see you all. See for my next video, my correct people. Na still una girl, Gist Palace dey talk.